Sanibonani Dumelang Thobela Absheng Amolweni Botani Lochani. I did say I'm gonna come back with yet another video still today. So yeah guys, ndibhalele kuni maxhosa akuthi kulena video, so ndawuthanda uyenza ngesintu ukuze sizovana kakuhle. Andinazi specs guys, John yabo zingimoshini, andibona kakuhle ke ngoku zophukile phukiyana. Ndisalindele ezenziwayo ingathi ndihambaze xa ndingazinxibanga, but ke asikho lapha guys. NguDisemba ngoku, nguDisemba nje plans singamakhaya ngamakhaya. Sibethile wethu kwiibhonasi zethu, sadibanisa kuba sisiva dala sisiva amacebiso kononkwenkwezi besingxolela ngamatyala amakhaya ethu. Safikelwa zindwendwe apha phakathi enyakeni, zafika inyosi, bafika oxam, kwayale sahamba saye emagqirheni, saxokiswa, savumisa, sathini kwathiwa lityala, kufuneka nenze oku noku, lo msebenzi ufuna igqirha. Ngoku ke ngoku itshance esiyifumeneyo ngulo Disemba, sonke sabe sigoduke ngawo, yaye sabe sibhonasile sonke. Well, abanye bethu asibhonasi ke thina esiqeshwe ngamanyange akubhonasi. Nisibonelele guys, nina banomlungu. Ndithi ke ngoku so siphezu kwaloo nto ke singamakhaya ngamakhaya, minintsi imisebenzi ihleliwe, kuyahlengahlengiswa sithetha nje. Nami ikhona imizi endizawungena kuyo ndiyotshayinta, uyeva, nditshaluze njengegqirha camaku. Ndifuna mani ndaniwa ndithi kunivula ingqondo okanye kunikrobisela nje into yoba ezinye izinto makhe sizijonge ngamanye amehlo silikhaya. Masingathathwa for a ride. Igqirha malingafika ekhaya lisikhwele entloko bethunani. Heyi, andazi uba ndingayitsho ndiyibeke njani ngendlela enesidima le nto ndifuna uyithetha, kodwa ke igqirha akazalani nathi. Uze apha ngokuzosincedisa, uzasinika umkhombandlela, kodwa akalogazi lethu, akazalani nathi, akasosinyanya sethu ke futhi. Andaniwa ndiyavakala na, ndinyusa uvolume. Igqirha alizalani nathi, uze apha ekhaya ngokudingwa ngenxa yento yoba kunezinto esingenawukwazi ukuzenza singakhokelwanga, ngoba ngelinye ixesha kukho iinkundla esingakwazi uzinyathela thina singabantu abamnyama, ezinyathelwa ngabantu abamhlophe, amagqirha ke ukutsho. Kodwa ikhaya lona lihlala likhokela umsebenzi walo wokunxulumelana namanyange. Akukho manyange azawuva igqirha ngaphezu kwabantu balapha. Notshe, bubuxoki, bubuvuvu obo, situlo sinodaka, notshe. Uyayiva ke ngoku? Igqirha malifike lamkelwe phakathi kwekhaya. Igqirha eligqadaza lingekamkelwa ikhona ingxaki. Segqadaza mntakabawo, setshaya into entungo, sesigcwalisela, asikamamkeli nomamkela. Uyeva ke ngoku? Makaqala sixelele uba wamkelwa njani, sizomamkela ke ngoku, uyeva? Kwenzela into yoba uba asifuni ukumamkela, ukubona siza kubonisa kwalapha kwezi nto uzifunileyo zingapheleli. Into ethetha ukuthi ikhona nje le nto singavuyaya ngayo, engasivuyisiyo ngawe. Ndiyikrobisela nina ke emakhaya into yoba yibani nani nendlela yodilishana negqirha nilifake emgceni. Igqirha umzekelo uba lithi lona lamkelwa ngebhotile ebomvu, ibhotile omhlophe neenkukhu ezimbini, uyayiva ke ngoku? Libe lifike laqala lageza umzekelo, khanikhe niyigushe enye ibhotile, khe niyijongisise kakuhle le nto yesisimilo sakhe uba izawufuna uba yintoni. Uyayiva ke ngoku? So ndikhe ndayibukela mna umntu ndimkhaphile mntakabawo, wageza sifika wabe grogrisa abantu baloo mna ndathixo. Hayi ke ndiyoyika ngoku, ndiyakuxelela.
ndizama ukuthi ke lijongisiseni kakuhle igqirha nivule nje amehlo. Igqirha ndizawukhankatha nje into ezimbalwa noko ezingafuni igqirha. Igqirha lihamba emveni kwekhaya. Indawo yokuqala, ikhaya lalihleli phantsi latyumba umntu oyinkokheli kweli khaya, umntu othetha ukuthi umntu ohlabayo uphatha umkhonto walapha. Ndandoba ndiyavakala na? Igqirha ngeke liphathe umkhonto walapha nangomnye umzuzu. Yiloo nto igqirha lisiza nowalo umkhonto, ngoba aliyonto kowethu umkhonto. Yayiva entungo, umzekelo, umuntu oqala uvula umlomo ngumntu wekhaya, hayi igqirha. Emaxhantini umuntu oqala athethe kuqala, hayi igqirha, ngumntu wekhaya. Gqithi ke ngoku lo wekhaya angathetha ophele lo wekhaya. Igqirha kukuzazisa nje licenge likhaya, hayi kudwa ukuba ligeze naphambi kwamanyanga emthonyameni. Yayiva kuqala kuthethe lo walapha, kwaye igqirha qala lifune imvume kuqala phambi koba liyome ntungo yalapha lithethe. Igqirha lingena endlini phakathi, lawugqiba libulisa abantu abakhoyo ngaphakathi, lawugqiba lichaza into yokuba ngoku sizawufaka intlombe yokuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Mandenze umzekelo, mhlawumbi kuyowiswa, sizawufaka intlombe yokuyowisa le ncamazana okanye le nkomo. Tata lapha ingaba uyasivumela na? Aphakama utata lapha athi qhuba Dlamini. Uyayiva ke ngoku? Qhuba Mkhonjwa. Kube ngona ke ngoku lingene eforweni. Uyeva? Kodwa phambi koba lidwekeshe kufuneka liqale linike utata lapha, azinqule, azichaze, athini, athethe nabantu bakokwabo, achaze ukuba yintoni lesingayo. Landuleke livula umlomo nalo. Xa kuphunywa kusiya emaxhantini, ngutata lapha, inkokheli yalapha, ezawuadresa iminyanya yalapha ukuthi siyaphuma ngoku, siya kulaa nkomo uvayimani, sicela nina ke emanyange nisikhaphe ze niyivule umlomo. Lawucenga emveni kotata lapha lona. Ukufika emaxhantini ngutata lapha, ziinkokheli zalapha, akhona amadoda apha ekhaya azawuma phaa anqonqoze kulaa nkundla. Akunkqonkqoza igqirha, kunkqonkqoza abantu balapha. Kaloku angekhe ndithi ndingumkhonjwa mna ndiyovusa amatolo emthonyameni wawo. Amatolo avuswa ngamatolo, hayi mna. Elami ilizwi livakala phi? Kweli yasekhaya umthonyama. Ndineenkundla, uyayibona masingamonelani. Mna ndiligqirha ezam iinkundla ngamabandla endiwahambayo, njengakomkhulu emlanjeni, emzini omkhulu ogqumayo olwandle, engetheni ihlathi ke ukutsho, emiqolombeni, ezidulini, njalo njalo. Uyabona ke apho kufika kuqale kuthethe mna, kulawula mna, ndim oxelelanini uba makuthini ngoku. Kodwa ekhayeni ndiva ngani, mele ndive ngani. Yho hayi, nantsi impukane ayifuni itundo onwabesana. Caba I'm not supposed to have fun. Hey ayibo. Anyways, uyayiva kodwa le nto ndiyithethayo. Umzekelo, ibhekile yesilawu, umntu esamkhombayo into yoba sikhandele iyeza phakathi kwekhaya ngulo kumele ashukumise le bhekile. Iyavakala, ityiwe emngqushweni. Sinexhayi lethu silikhaya. Thatha ixhayi lakho, Ntlabi, uguqe phambi kwebhekile yakho kweni, uthethe namanyanga kweni njengomntu otyunjiweyo into obuphilisa abantu balapha. Awuwenzanga umsebenzi wakho ukubana ngabakhange uye kulaa bhekile uyiyekele egqirheni. Kufuneka isandla samatolo ebhekileni yamatolo. Zikhona ke iimeko ezithi uthi wawubona uba uligqirha, ubone into yoba noko odla ngamandla khange babe neliso kakuhle xa bebekhetha intlabi yabo. Kodwa ngelinye ixesha nokudelela umjonge emaqatheni umntu kanti uhamba nabantu abadala. Uyishukumisa wena ibhekile ngokubona into ezithile, into yoba heyi andixolanga mani. Khona ixesha into yoba
ibhekile ingathethi le nto ufuna uyithethe wena, ithula ithi cwaka. Ibhekile mosi isibhalela ileta efundekayo phambi koba siye kulaa maxhanti siyowisa laa bhoko okanye laa nkomo. Ibhekile iyathetha, siyijongile nje iyavuma na, iyakwazi intlaba ukutsho itsho cwaka ibhekile. Into angazikwenza ke ngoku yinto yoba kutshintshiswane ngebhekile. Uyeva, kuqale lokuze lokuqale lowa kuze lowa. Uthi ke ngoku xa uligqirha uyibona into yoba ayivumi ngolu hlobo kumele ubivuma ngalo, wena gqirha uyakwazi ukongeza ezakho izilawu phezu kwezi zekhaya, kodwa kuqala ezekhaya kuqala zikhe zashukunyiswa likhaya, wongeze ke ngokwezakho izilawu. Uzama into yoba kaloku amawenu wena cengacengane namawabo alapha into yoba bethunani kanivumeni uphethe lakho ikhaya, hayi elalomzi. Ikhaya lalomzi linomnikazi walo, umkhonto walapho unomnikazi wabo. Bathathe izinto zabo amathile bahambe baye emthonyameni wabo, bathethe nabantu bakokwabo, wena uswaye umecaleni. Uyayiva? Ufika kulaa mzi futhi benamasiko abo, bayayazi uba inkomo yalapha iwiswa kanjani. Andani noba ndiyavakala na, awuzange azotshintsha amasiko kulo mzi, into okunayo uzokhokela. Khona ke ngelinye ixesha ufumanisa into yoba alaziwa kwasiko. Umzekelo ufumanisa uba inkomo ileli ngecala elirongo, noko uyalungisa ke apho into yoba hayi kaloku sikwazi mayiguqulwe. Uyeva? Okanye ufumanisa uba intloko ijonge emthonyameni, ayikwazi, kufuneka ijonge esangweni. Ndenza umzekelo, ulungisa ezo ndawo, uyabo, ngokubona ukuthi hayi ulwazi luncinci. Kodwa uhamba emva nokushwama, kushwamisa umntu wekhaya, hayi igqirha. Igqirha lishwamisa umguli walo, umntu elimnyangayo, umkhwetha ozawuba ligqirha. Kodwa uba ngumsebenzi wekhaya, ikhaya liyazishwamela, lishwanyiswa yintlabi yabo, hayi igqirha lihambisa isitya somshwamo lithethe phezu komshwamo. Hayi, ayihambi ngolo hlobo. Khe ndibone mna ibhekile ufika igqirha lisithi hayi andikandishwamisi mna. Umkhwanjwa ayoshwama ematolweni ubomi. That is why ufumanisa uba nyhani ke ngoku singamagqirha sihambe siphelelwe bubuthina, ubone into yoba yeyi kwakusithiwa yayingumntu ke lo ngelo xesha thanda uba nethontsana ngenxa yoba kaloku uhamba ushwama kungafanelekanga. Iyavakala ityiwe emngqushweni. Igqirha aliwulawuli umphanda womzi, andiyonto ezifatyini zorhadebe ubo. Ndiyintoni? Koobhungane. Ifatya kwabhungane ifatya kwabhungane. Mna ndizawulawula eyasekhaya ifatya. Ndiligqirha ndithunyiwe ndidingiwe kulo mzi into yoba mandizokhokela umsebenzi, mandithi mhlawumbi wenkomo yantoni yenguqulo. Uyayiva? Umsebenzi wam kukukhupha ezam iibhekile ezi ndizawusebenza ngazo kumabandla laa ndizawuhamba ndiyonicengela kuwo. Umzekelo futhi ke ayimelanga noba idibene neyekhaya eyam ifatya. Eyam ifatya iyodwa, kangoba eyegqirha ifatya ingamazimba abomvu kuphela, ayinambona ukubana ngabi izawuphelela ezinkundleni zakomkhulu. Ifatya kadadabawo ngamazimba abomvu, inganombona seyeyekhaya. Le yekhaya ke ngoku andiyonto kuyo, yeyekhaya. Ugqiba kwam ngalaa fatya yenkundla ndiyibuyisele emathileni into yoba qhubani. Isabelo kwaba kujola abantu balapha, hayi mna ndithi mna makukhutshwe ibhekile. Khe ndiyibuke le nto, ndayibona eTranskei. Hayi qonda yalumeza man. Igqirha liyajola makuphume ibhekile ethile ulazelaphi isiko lale lali, ngoba ilali nelali inesithethe. Ilali nelali iyayazi into yoba kujolwa njani kule lali, and ilali ke ngokwazifana. Kukho iibhekile ezithile ezikhutshwayo ezingumthetho. Uyintoni ke ngokwena ekujoleni uligqirha uneyakho ilali eyenza ngohlobo lwayo? Uzayazelaphi yalapha kuqumbi ilali usuka ngapha edikeni?
Uyayiva? Kwasezithebeni inyama ngoku inkomo ubizelwe lenkomo ayiyo yakho inkomo yeyekhaya. Yeke le nto yamagqirha uba embanga ugeme zange waqalisa uba yinyama yamagqirha. Ugeme yinyama yamagqirha kwinkomo yokugodusa igqirha, kodwa kwinkomo yekhaya aliyondwa igqirha, liyaphiwa, liyabelwa isithebe njengazo zonke ezinye izithebe ezabiwayo, kwabelwe negqirha. Liske ke ngoku lithi uba lixolanga, uyayiva, zezo pisini zenalo livula umlomo licele. Akho nto isisinyanzelo. Mandingayenzi nto ngeba ndizama ukuthi masikhe sithi iziporopop mani masingaphathwa emakhaya ethu. Uyayiva ke ngoku? Ndibhidwe naye le ufike heyi apha ngaphesha kwenceba amagqirha afika alale kulaa ndlu yomphanda. Bapha abantu balapha sizawulala emiphandeni thina. Uyayiva? Nako ngoku singamagqirha mntakabawo sitipile walo besisela ibranti, sitipile simisa amadolo emzini womntu. Uyayiva? Ndifuna uvasa mna, ndizawuvasa phambi kwefatyiza lapha. Abantu balapha bayafika. Uyayiva? Nditsho aba bangasekhoyo ke ngoku size thina siyazibhurusha mntakabawo. Hayi igqirha liyonto endlini enkulu. Igqirha libolekwa indlu engenye, ndlu yimbi bethuna siza kule ndlu yefatyi ngokuzokwenza le siyibizelweyo. Camagwini bethunani maniphele mani kuloo ndawo. Otherwise, thank you for tuning in. Continue subscribing, sharing, commenting and liking my videos. Don't skip the ads, they pay the bills. Guys, we are really close. We're like just under 300, no, just over 300 subscribers, away from 10,000 subscribers. Help me get there by subscribing if you have not. Hit that subscribe button and that notification button so that you know when I have posted. Otherwise, that's it for now. Till next time.